Rega samung tangnai dolsa kha somung phunugwi kwrak salo Kalyanpur RD block bai khopjak RS Para o DC village office berep sawi toni laikha. Jora kisa romwi tangnok berepjak. Tangnok bisingo Panchayat Sochib, Rega GRS no khobwi kubuni tangphang rokbo chopjak. Patimungni koktwma manwi Kalyanpur thana police thangwi sogwikha tei rega samung tangnai rokni jolimung rokno khwnai naikha. Rega samung tangnai rokni kok silchamung, thangnai sal kisa swkang RS Para village ni Tiprasa amchaini rega samung tangnai rokno 15 din ni rega samung khlai rikha. 26 jona no phiya 32 jonani rang naharjakha hinwi saka. Tei swngmung tisaka abo bahai khe wngwi man hinwi. Tei khorok dok samung tangyawino bahai khe rang manwi man hinwi bo swnglaikha samung tangnairok. Tei samungni rang ordek rijago hinwi bo salaikha. Panchayat Sochib Narayan Dotto kok silchajakmano ereng hinwi saka. Hapangni raidano rwgwino samung khlai rijago hinwi bo saka. Patimungni koktwma manwi Kalyanpur RD block ni Kalyanpur Block Panchayat ni yakchu officer Kaushik Debbarma patima thaio thangwi bebak naikolwi naikha. Tei kubui ereng cherwi naijaknai hinwi bo saka koktwma thumnairokni bwskango. Tamni bagwi omo wngna nangkha, tamo wngkhui? Tini tala rimani karon hwnkha hwnkhe mono chwng thanai 9 tarik December, aphuru chwng kam mankha, Khokendra Debbarmani wngkha o, bini jaga o. Hwnkhe 15 din ni kam mamani, hwnkhe 15 din ni kam mamani o borok chwng to labour ba, chwng je koijona kam khai list nokhorkha abo bo chwng saimanya. Hwnkhe chwng omo saimankha chwng kam khaimankha 25 jona kam khaio, hwnkhe malik no loya khe chwng 26 jona kam. Hwnkhe 26 jona mang kam khai tongo, tongo. Hwnkhe kam paikha 15 din ni matha o. 15 din ni kam complete wngmani pore hwnkhe tamo nukha chwng, bongni je kaisa rega ni kaisa site tongo, ah jaga site o thangwi nai mani chwng rang nukha chwng, 2385 taka. Hwnkhe omo bahai khe wngwi mankha, kubuni jaga to chwng kam khaimani 3000 mano 15 din ni. Tei kunu jaga ba 2800 rok mano, kunu thik kwrwi je 3000 rok mano omo hai. Kunu jaga 3000, kunu jaga 2800, hwnkhe o jaga khe prai, 2385 taka se mano. Hwnkhe bwswk khe mankha hinwi chwng nai naikha, bwswk gore nai naikha, 159 taka dore rikha borok 15 din ni, hwnkhe 385 taka kwlaio. Hwnkhe amni bagwino chwng secretary sir no chwng swkang simi naira naira wngwi tongmani kok sana bagwi. Hwnkhe bono tabuk kok sana hin phaimani bo tamo sa, bo tei hinwi sao chwngno, 15 din ni kamo, bono swngkha chwng koijona labour o jaga o hinwi swngkha chwngno, kagoj kisa muster roll da phunukmano hinkhe bo phunukkha chwngno. Phunukmani tamo wngkha 34 jona, emne khe total 34 jona bo dui jona khe pura absent borok khap khaliya bumung bo tanjak nukha. Hwnkhe 32 jona kam khaio. Hwnkhe 32 jona kam khaithani, chwng aro kam khaithani to photo ma bujak thani to chwng hisab khe naimani khe chwng 26 theke 25. Malik bai hwnkha khe 26 kwlaio ta. Hwnkhe baki soi jona tei 32 jona hwnkha khe borok khe photo bo bujakna nangya, kunu kamo bo thangna nangya, bongni khe mane chwng bai baksa no rang hapjak, bongbo 2385 taka no hapjak. Hwnkha hwnkhe char jonani hwnkha hwnkhe pura totally char jonani hwnkhe borok khe na kamo bo thangya, tarpore photo bo bujagwi na nangya. Hwnkhe bongni bahai khe wngman hinwi chwng secretary sir no tini swngnai hinwi phaima, ta khe bo kunu jobab ri maya hwnkhe chwng baddhota wngwi chwng bono, dorja bondi ma khaikha ta lock ma khaikha. Government no mwtwi hinwi se chwng jeta khnamani hwnkhe 212 taka, hwnkhe 212 taka to kunu dino full kam khaidi maya kunu jaga o. Aswk hwnkhe onek somoi amno chwng iko 201 taka rok mano, 190, kunu jaga ba chwng iko 203 taka rok mano, omo hai khe mano ta. Bo 159 taka rimani karon hwnkha hwnkhe no iko 25 jonani, 32 jonani kam no se, 32 jonani je kam no se chwng 25 jona khaio. Hwnkhe 25 jona je kam khaimani ba tei baki soi jonani kam to khaijakya bwle. Hwnkhe borok bo chini kam no no bongno bo add khe ma rikha bwle bongno. Chini kamo no add wngkhna bwle. Hwnkhe add wngkha khe bongni khaikha hwnkhe to chwng full payment no mankha o soi jona rok bo chwng baksa kam khaikha hwnkhe chwng full payment no mankha mo. To maya phano 180 ba 70 rok phano ba 90 rok phano mankha hwnkhe chwng ekta kha kwchang khamo. Tei eto dino chwng 160 taka phano se kwlai, 159 taka jora se rijago, hwnkhe aboni bagwi no chwng tini jawab naina phaimani secretary no bo kunu jawab ri maya. Hwnkhe aboni bagwi bono chwng tini tala rikha, hwnkhe chwngno video phai thung, bo video bai kok sai video nuhun thung, video chwngno bo bai kok samani pore chwngno clear khe kok sai kwlang thung thung. Tangwi omo hai wngkha, hwnkhe chwng to labour borok, chwng kam khaino chana nango, agami dino bo kam khaino thangnai. Hwnkhe aboni bagwi bo video no sao di mano se sao kha, chwng abo sak sai maya khe. Koi tarik? Starting o 23 tarik o paio. Nini sinimung? Ani sinimung wngkha hwnkhe ang RS Para bisingni no, ani bumung wngkha Olik Debbarma. তালা খোলা হয়েছে। হ্যাঁ, তালা খুলে দিয়েছে। Tamoni bagwi tini yo? Tini phaimani karon hwnkhe o jaga o labour je sromik. Omono khanakha. 26 jon kam khai 32 jonani payment khlaio. Obo jodi thik thik no wng tongkha hwnkhe chwng department ni torof theke, block ni torof theke chwng, block proshashan torof theke chwng action nanai. Jodi no obo illegal wng tongkha hwnkhe chwng obono jachai khaina bagwi already block theke bo kaisa chwng team khlainai, khlai abono chwng inquiry khlainai, inquiry khaiwi jodi sothik hwnkhe to kono problem kwrwi, kintu sothik ya hwnkhe chwng action nanai. Khe sir, actually public ni je koimung, borok ni je ekta thasingo khanamani je oroni ayu je ba iyo tongmani bo bole spot o thas thangya pho omtwi khaiwi. Na, ayu no to ang swngkha, kintu ayu sao je majhe moddhe thang ayu ni daitto tongo je bo bini work bai bo jehetu implementing officer, bo abono supervision khainani nango, proper monitoring nango. Jehetu tabuk actually labour rok sao je payment kom mano, kintu proportionate je output based payment, tabuk je payment wng tongmani, output ni upore no kintu payment wngo, kintu joto borok abono clear khe saimanya je. Tai kaisa kok se sir, tai kaisa khanamani boro oro 32 jona 33 jon bole tongo oro komi iyo khaimani, oro bisingo bole borok 26 jona je khaimani, ar tai bad baki je khaiya ko borok khe botike rang bole man thangkha, omoni bagwi se bole borokni iyo dabi tongmani hwnkhe. Acha, borokni dabi to obono je 26 jona kam khai 32 jona payment mankhe. Omono, omono. Chwng obono nainai, chwng abo tabuk verification khainai, inquiry khainai, proper inquiry khaimani pore chwng jodi no obo illegal manjakha hwnkhe chwng abo action nanai hinwi. Dok sir, apni iyo khe designation sir? Ani mung Kaushik Debbarma, Panchayat Executive Officer, Kalyanpur. Khowai ni Biplab Debbarma ni kokthum, Bureau Report, Khumpui.